السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهر مبارك، شهر القرآن، شهر المغفرة، شهر الرحمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah tarwih yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita nikmat, nikmat umur, nikmat kesehatan, dan nikmat kesempatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita hidayah. Hidayah yang paling besar yang Allah berikan kepada kita adalah hidayah iman. Hidayah iman inilah yang ada di dalam diri kita, yang senantiasa selalu memotivasi kita, senantiasa selalu mendorong kita agar kita senantiasa melakukan kebaikan. Iyaro teppe'ta ri lalenna watakkaleta iye, iyenengnge soroki. Inilah yang memotivasi kita agar kita senantiasa melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ibadah-ibadah yang kita lakukan selama di bulan suci Ramadan ini, insya Allah diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga insya Allah kita bisa mendapatkan rahmatnya Allah, kita bisa mendapatkan ampunannya Allah. Dengan ampunannya Allah, insya Allah kita bisa selamat di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga salawat dan taslim tak henti-hentinya kita senantiasa kita kirimkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya nabi yang memberikan jaminan kepada umatnya. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Iya manenna ummakku, nasengnge Nabitta, semuanya, seluruhnya akan masuk ke dalam surga kecuali yang tidak mau. Ketika pernyataan ini didengar oleh sahabat, sahabat heran dan bertanya, "Ya Rasul, apakah ada di antara umatmu yang tidak mau masuk ke dalam surga?" Rasulullah menjawab, "Ada." Kemudian sahabat lagi bertanya, "Kalau ada ya Rasul, yang manakah itu ya Rasul?" Kemudian Rasulullah menjawab, "Mereka-mereka itulah umatku yang tidak mau masuk ke dalam surga adalah mereka ketika di dunia dia mengakui saya ini sebagai nabinya, tetapi dia tidak mau melaksanakan apa yang saya perintahkan." Mereka-mereka itulah ketika di dunia dia mengakui saya ini sebagai nabinya, saya ini sebagai rasulnya, tetapi dia tidak mau meninggalkan apa yang saya larang. Mudah-mudahan kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, kita bersama-sama berusaha setia melaksanakan apa yang diperintahkan kepada kita dan setia menjauhi segala larangannya, sehingga insya Allah kita termasuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan muslimat jamaah tarawih yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu doa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selama ini 2 bulan terakhir ini kita selalu panjatkan, dan inilah doa yang diajarkan oleh Nabi, dan doa ini alhamdulillah diijabah oleh Allah. Yang manakah doanya? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab, berkahilah kami di bulan Sya'ban, dan sampaikanlah umur kami di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, kita sudah berdoa dan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya magi iyaro Nabitta napagguruki parellau doa iyede. Pabbennengnge iyaro Nabitta, alena matero ilesengnge amatengeng, iyaro Nabitta de'gaga maelo napamate umma'na di bulan Rajab, de'gaga. Iyaro Nabitta bennengnge alena matero iyaro desengnge amatengeng, de'gaga maelo napamate Nabitta di bulan Sya'ban. De'to gaga maelo napamate, lebbi-lebbi pi di bulan suci Ramadan. Nekia tennia Nabitta materoi sehingga Nabitta napagguruki bapparellau doang. Berapa banyak di antara kita, saudara-saudara kita, keluarga kita, sahabat kita, di bulan Rajab yang lalu dia berdoa doa yang sama dengan doa kita, tetapi ternyata justru dia juga dipanggil oleh Allah di bulan yang sama. Ada saudara kita, keluarga kita berdoa di bulan Rajab, berdoa di bulan Syaban, justru di akhir Syaban dia dipanggil menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari ini kita maupeki idi nasaba dirapi mopi uleng Ramalang. Magi ero Nabitta nasuroki naharapkan ladde'i iyaro umma'na narapi uleng Ramalang. Nasaba iyenengnge uleng luar biasa. Siaga egana uleng, 12 bulan yang Allah turunkan kepada kita, satu-satunya bulan yang punya keistimewaan, yang punya kelebihan yang sangat luar biasa, melebihi dari bulan-bulan yang lain, itulah bulan suci Ramadan. Dipaham manenni? Iyaro uleng Ramalang sungguh punya keistimewaan. Aga keistimewaanna Ramalang? Sempajang sunnata bawang, massempajang sunna tahiyatul masjid ki denre dua rakang. Iyaro appalanna iyaro pappada ko saliwenna Ramalang ibadah wajib yang kita lakukan. Alhamdulillah. Massempajang sunna tahiyatul masjid muki denre, Bu? Alhamdulillah. Kode idi bawang. Coba bayangkan. Massempajang sunna qabliyah siki denre purana battawe dua rakang qabliyah iyaro pappada appalanna saliwenna Ramalang ibadah wajib. Kencangna iya uleng Ramalang. Massempajang sunna ba'diyah siki denre purata massempajang issa dua rakang, pappada appalanna di saliwenna Ramalang ibadah wajib, ibadah fardu. Sempajang issata denre mabberjamaah ki konyede. Pappada appalanna ko di saliwenna Ramalang wakka 70 pi mabberjamaah issa, nappa pada berjamaah issata ciccengnge di lalenna Ramalang. Aro, engka siro de nalo mateppe. Idi bawang. De nalo mateppe jena. Makanya ayat-ayat puasa itu amanu. Iye dobbie amanu. Mage mapercayaki, silakan pegau memenni. Musesse matu alemu ku de mupegoi. Mage Ramalang, ciceng dipegau wakka 70 saliwenna Ramalang. Amanu, mateppe, silakan pegoi. Ko de mateppe, jena. Kono di bulang massempajang. Coba bayangkan, Pak. Luar biasanya ya. Ini kemuliaan apa namanya? Kemuliaan waktu. Siuleng bawang. De'gaga dalam kelebihan selain bulan Ramadan. Bulan Rajab de' dalangi, bulan Sya'ban de' dalangi, bulan Syawal matu, purana ya Ramadan, bulan Syawal de'na kembali ke satu-satu. Coba bayangkan kemuliaannya bulan suci Ramadan. Ini namanya kemuliaan waktu. Ada juga kemuliaan tempat. Iya tega naro naseng kemuliaan tempat. Pappadanna idi yang pernah naik ke tanah suci, apakah haji atau umrah, cicekki massempajang di Masjid Nabawi, cicek massempajang issaki mabberjamaah di Masjid Nabawi, pappada appalanna kokkoki'nye massempajang, iyapa napada appalanna kokkoki'nye di masiji'ta massempajang mabberjamaah issa, wakka sisebbupi massempajang issa konye nappa pada cicekki mabberjamaah di Masjid Nabawi. Coba bayangkan, Pak. Kasiro den lo mateppe. Idi, Pak. Coba bayangkan. Makanya berlomba-lomba orang daftar tunggu orang lo menre tana marajai maga nasaba iyaro nalellung. Kemuliaan pahala. Maponco umuruta, Pak. Maponco umuruta, siaga tommi ko 70 mi batau, siaga tommi ko 60 na batau, apalagi ko 100 mi ba mattau ngaseng. Diasengngi malampe 100 tau, pi siaga mi ba. Coba bayangkan, Pak, kencanna iyaro, itu kemuliaan waktu. Ada yang lebih makencang, kelebihan waktu juga. Ko tega, ko Masjidil Haram. Cicekki mabberjamaah issa di Masjidil Haram, pappada ko, iyapa napada appalanna, kokkokinya di masijita, wakka 100.000 kaliki massempajang issa mabberjamaah konye, nappa wedding pada appalanna cicengnge di Masjidil Haram. Coba bayangkan, Bu, naikkia ko purani haji, de weddikki makkeda, made mono massempajang issa, makkeda wakka 100.000 massempajang ko tu di Masjid Darul Mukhlisin, nappa pada appalakku sempajang issaku di Mekkah. Oh, dena wedding. Dena wedding, tidak menutupi, tidak menutupi, tidak menggugurkan kewajiban yang lain, walaupun kita sudah mendapatkan pahala yang luar biasa. Coba bayangkan, Pak. Kemuliaan Ramadan aja lalo nengka to pandang entengi. Massikkiriki denre, Bu. Subhanallah, wakka 33. Makkedi gurutta, cicebba mubaca, tennya 33, seandainya de mulle baca 33, cicenna ba mubaca subhanallah, pappada appalanna ko saliwenna Ramalang, wakka sisebbupi baca iyaro subhanallah, nappa pada appalanna subhanallah lalengnge di lalenna Ramalang. Bulan suci Ramadan ini. Aro. Magi, Bu? Yakin muki? Ko de cena tabaca. Ini bau. Coba bayang. Manfaatkan Ramadan. Tegaki, tegaki, mangajiki, cicekki temme di Ramalang, pappada appalanna ko saliwenna Ramalang, ya manenna 11 bulan yang lain. Wakka 70 pi temme nappa cicekki temme Ramalang nappa pada-pada appalang. Tulle mo, Bu? Namo ustaz de tenulle. Makana ustaz makkatiattu di Ramalang apa temme. Coba bayangkan, Pak. Aja tapandang enteng. Ramalang egana Puang Allah Ta'ala nalakki pilihan. Puang Allah Ta'ala nalakki hidayah di bulan suci Ramadan, aga molo muala lokko mala manenni silakan, loki mali tacedde-cedde ke silakan, degaga lo muala idi bawang. Aga naro puasa luar biasa. Man shoma Ramadana purani narampe pacceramata dioloe. Niga-niga mappuasa karena teppe'na Puang Allah Ta'ala dan mengharap pahala, maka Allah akan mengampuni dosanya. Ada riwayat yang lain, "Man qama Ramadanan," siapa yang menghidupkan malam-malam di bulan suci Ramadan, ya tega naro, ya naro massempajang berjamaah isyae, ya naro mattarawe, ya naro mawitrie, ya naro marengkalinga ceramah, itu menghidupkan semua malam-malam di bulan suci Ramadan, aga naseng Nabitta mengharap pahala dari Allah, maka Allah akan memberikan pahala dan Allah akan menghapus, memaafkan segala dosa-dosanya. Alhamdulillah. Gallona ko Ramalang. Tapi ko de telo ini bawang. Pak mega tu napandang ente, napappada bulan Ramadan na tenya Ramalang. Ini bawang. Padahal ittana gurutta pa selalu memberikan semangat kepada kita. Mega ladde to napandang entengi, mega ladde napada-pada ibadana saliwenna Ramalang. Saliwenna Ramalang, de nengka nattama masiji e, makuttu no masiji e mabberjamaah. Senna Ramalangi, iya matero pemeng napegau. Tega monro kemuliaanna Ramalang. Aro? Coba bayangkan, Pak. Bahkan makkeda Nabitta, iyaro Nabitta aga napo bennengnge iyaro naseng ummaku, naita mata kemuliaanna, nita mata pahalana iyaro diruntu'e ibadata di bulan suci Ramadan, maka dia menginginkan agar 11 bulan yang lain itu dijadikan sebagai bulan suci Ramadan. Maka dekanala deceng-deceng diitai. Upida jama'ku di Masjid Makmur. Maka dekanala deceng-deceng diitai. Maka di mana engka makako dita de nagaga di tawata to matoa onro di masiji e. Nabetta maneng di tanah e. Coba antri minyak boka bawang. Lu, antri minyak boka, bade ni ka to lo tettok ro. Anak kallolo maneng lo kantri, coba bayangkan. Pak nita, engka hasil, engka korodo, silitere lo diala. Tapi Ramalang, mattungke Puang Allah Ta'ala, natutui, magai loki nita, iga mattongeng-tongeng, iga mabbonga-bonga, iga pandang entengi, idi bawang. Coba bayangkan, Pak, aja lalo, Bu, di, aja tapandangi, de, syukuruki di masiji ta, inala deceng, makurang tau. Pak, sandena penno, mapallaki ro, de, Bu. Pak, sidangka de na mega tau mapalla-pallaki, apalagi mega memang, nah, syukuruki, nala deceng, de naissengi ta. Tapi idi, lokkaki. Coba bayangkan, ko tetanggata de nelo no urusanna. Tetanggata de nelo manu urusanna. Idi noki nasaba mage kuninnya Ramalang luar biasa, bulan bonus, bulan aga senna promo, cedde dipegau nekkia kelipatan pahalanya sungguh luar biasa. Aro, coba bayangkan, Pak. Egana hidangan Puang Allah Ta'ala nalakki puasata. Oh ya, de ulle manu, Ustaz, mappuasa siladeka. Oh iye, apigiki idi. Ita passe-passe cedde idi. Oh ya, pasilaka mabberjama, engka pilihan mabberjama. Oh, de ulle ya mabberjama. De naulle tettong. Koni di bolata idi, attarawe ko, de naulle tettong, de naulle mattarawe. Oke, angkalingani baccarama idi. Aro egana pilihan. Coba bayangkan, oh, de naulle mangkalinga ceramah, mage manu dacculikku, mangajiki. Aro, de ulle mangaji, assikriki, alaki bilang-bilang. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Loki pasisele-selei, loki subhanallah dolo, loki Allahu akbar dolo, terserah. Wakkasiaga, terserah. Loki istighfar, loki salawat, terserah idi, loki la ilaha illallah, terserah. Loki pake bilang-bilang, alhamdulillah, ko de telo pake bilang-bilang, jana. Coba bayangkan, idi bawang. Ya de naulle massikkiri, Ustaz, de to naulle mangaji, aga pale mujama, de gaga, akkiringang yang pellomu lo ke masiji e. Coba lolo lise'na. Coba bayangkan. Egana pilih apa? Magani ya Ustaz, de gaga maka, de gaga wissa makkiringang. Oke, ko makkebuki beppa, pappabuka, palebbi-lebbi beppata ditiwi lokka di masiji e. Pilihan egana. Magani ya Ustaz, na de ulle makkebu beppa. Ko de mulle makkebu beppa, beppamu de to nulle no di masiji e, idi noki masiji e buka. Na de ulle massempajang, ko purani buka lisuni. Purani buka lisuni. Coba bayang egana pilihan, Pak. Coba bayangkan, Pak. Di bulan Ramadan yede, Bu, luar biasa. Aja lalo na keto pandang entengi, Pak. Aja lalo na keto pandang entengi, Pak. Luar biasa kuningi, Pak. Taccedde ba disumbang, sumbangatta berkali-kali lipat pahalanya. Luar biasa. Jadi ko masekke ki di saliwenna Ramalang, aka ko coni di Ramalang. Pak, ko iya motor bema dipattama, saliwenna Ramalang liwa sekkena, senna Ramalangi liwa to sekkena. Degaga. Coba bayangkan, Pak. Coba luar biasa. Di bulan suci Ramadan inilah kita banyak luar biasa panen. Panen aga? Panen pahala. Iya. Di saliwenna Ramalang, makkeda gurutta, ko di saliwenna Ramalang massumbakko di masiji e, mappaccalengakko, tassisebbu di saliwenna Ramalang, ko Ramalangi penre-penre cedde 2000. Masa lo pada? Ko pada di mana kelebihannya Ramalang? Ko di saliwenna Ramalang 5000 dipattama calengangnge, senna Ramalangi penre cedde 5500. Ko de tello bulakkangi 6000-na. Coba bayangkan, Pak. Saliwenna Ramalang ta-100.000, ta-100.000, ta-100.000. Di Ramalang tapenrei cedde, siaga? 110.000. Nakko cedde engka pesseni, Pak, anggota. Coba bayangkan, Pak. Koni nyede, Pak, luar biasa, Pak. Koni nye mappaddeppungeng, kotoni nye mattale, mattale, mattale titipang. Attitipki, Bu, di, aja iyaro waramparatta, Bu, siladdeki ko idi maneng lo tiwi, makencapa peressai. Iyaro gurutta nalangi ilustrasi bayangan, maka makencapa gurutta malangi ilustrasi. Aga napau, ko iko naselotti manengngi waramparammu, walanno ba ilustrasina. Ko maelo ko menre ko tega lokki lokka di tana marajae, papparessai kencanna. Ditimbang memenni dolo barangnge. Depa napura ditimbang, dipalolo, dipattama, diparessa. Agi ye, minyak agi ye, minyak gosok. Makko egang, o de nawedding ditahang. Agi ye, pentul. Makko egang, ditahang. Bettuanna ditahang, mala bawang. Tapi ko dititip tauwe, ditalei. Minyak gosok kuali cedde. Pentul kuali cedde. Sehingga dianggap lolos, mage pa cedde mubawang. Ternyata ilustrasinna gurutta makkeda luar biasa. Iyaro ko waramparatta idi maneng lo tiwi, Pak, mate, be, makkencapa paressa. Mappakencapa paressa. Jadi makkedi gurutta, ko engka waramparammu attitip, ko attitipki. Attitipki lokko di masiji e, attitipki lokko di panti asuhangnge, attitipki di rumah-rumah tahfiz, attitipki, attitipki, attitipki. Pangka tadina lo mattiti, palliwa sekke, ka iko bajana. Coba bayangkan, semua yang pernah kita titipi, ko mateki, engka manenni tirakki. Tabe, engka biasa sumbangatta pole di Darul Mukhlisin, talani. Nakko cedde, pa cedde mattumu sumbang mutitip. Ke carana lo ko runtu mega. Na cedde bang mutitip. Aro? Iye tabe pole Masjid Raya, pura tokko biasa mattitip koro tabe talani. Pole tokko biasa mattitip di panti asuhangnge, tabe talani. Pura tokko biasa mattitip di lampu merah, pangke kebakaran, tabe talani. Egana mattitip, Pak. Egana to tiraki, tiraki, tiraki. Matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ko tamaki kuburu e, Pak, mappahera-hera. Sitampeki, sitampe asenna kuburuki, pura massempajang issa tauwe de, be, engka maneng kirimanna. Iko silo pole tega kirimammu, makkeda pole masjid anu, masjid anu, alhamdulillah. Idi silo makke pole masjid Darul Mukhlisin. Engka sitampeta tetanggata, ega pembe kiringangi rodo. Manengka pole Darul Mukhlisin kiringangi, natenya warga koe. Makkediro sitampe, ega petta kiringakku iko, manengka pole Mukhlisin. Makke mega sumbangakku di Mukhlisin iko, makke ya warga, ku karo beteng baru, ga makkole dega kiringakku pole Darul Mukhlisin, makkeda pak dega sumbangakku. Onro mappingo. De upittoriki, Bu, de upittoriki. Ko percayaki silahkan mattitip, ko de telo mattitip, idi bawang. Taruntu matu, taruntu, de upittoriki, Pak, de. Coba bayangkan. Engka manengi matu, mappahera-hera matu tauwe de, Pak. Nakko ega itu kiringakku, na wettumu di lino de gaga anakmu. Manengka egana kirimammu, memang pasti lalu mattitip. Asalkan engka mello nalassi di tempat tega-tega kasi leppangi mainna engkani tanana na aga senna peminta-minta nalassi. Pa makkeda utitip, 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 utitip. Idi kadang-kadang de dattitip nappa diare-are toi. Makkeda manengka mulangi ro pabeccae anu, takjil de nappuasa, maka puang-puang. Mupitna itu, meko mappuasa tongeng mupitna itu. De tona nabbere, napitna toni pabbeccae. Maka pale seandaina iyaro pabbeccae de nappuasa, namualangi, na ternyata iga namissengi engka anana di bolana mappuasa mattajeng. Iga namissengi engka binena di bolana mattajeng. Coba bayangkan, Pak. Coba luar biasa, aja tamasekke, Pak. Di bulan suci Ramadan ini berbagilah, berbagilah. Enggerang manengi tomatoatta makkokkoe, Pak. Yang masih hidup, yang sudah meninggal, koni nye monro mewakafkan, Pak. Tawakafkan, Ibu. Makkeda to panritata, bakti anak, bakti anak kepada orang tuanya paling rendah, minimal nakiringang itu adalah surah Al-Fatihah. Jadi, ko takiringangi tomatoatta Al-Fatihah, ko puraki massempajang semua waktu, itulah kiriman terendah. De'na gaga doani iyatu. De'gaga dawana, nekia de'gaga batas maksimalna. Nek terendah itu adalah surah Al-Fatihah. Makanya makkeda gurutta, ko engka-engkamu maka aja'na surah Al-Fatihah simukiringangngi, kiri-kiringang toi duita atas nama orang tuata. Tateppui, siagani masiji ulokke, Bu, luar biasa. Mappammula malam pertama sampai malam ke-30 ini jadwal setiap malam ceramah. Nah, ini sudah malam kesembilan, siagani masiji, saya banyak belajar dari dia. Engka pengumuman, aga nateppu, si A, sumbangan dari si A ditujukan pahalanya untuk almarhumah. Weh, maka ini yang bagus. Luar biasa. Engka to langsung tomatoanna, keluarga almarhum si B, keluarga almarhum si C. Engngerang manengngi tomatoatta, nasaba tomatoatta di alam barzah, di alam kubur, iya maneng ro natajeng pakkirimatta. Cedde memang, tapi kelipatan pahalana nasaba ko ki di bulan suci Ramadan, pahalanya sungguh luar biasa. Nita mata, nita bapata, oh kirimanna anak pertamaku, alhamdulillah. Oh kirimanna anak keduaku, alhamdulillah. Kirimanna anak ketigaku, alhamdulillah. Wenni pemeng engkasi kirimanna anak pertamaku, anak keduaku, mengka mato anak keempatku, de manahana engka nakkiring. Tasekke, napurani dipassikola, tanrena sikolana, ternyata pole alena dua sekkena, degaga kirimang. Engka mana kiring, aga le Fatihah. Mana kalau ko pada anrimmu? Iyaro anrimmu na PSD Fatihah to, iko sarjana no, engka na jamammu, engka na pendapatammu. Dena wedding pada. Ko anritta kiri Fatihah wajar, depa pendapatanna. Alena bagi dia maksimal itu surah Al-Fatihah. Tapi ko engka pendapatatta, ya, taruba-rubani. Fatihah plus waramparang. Masa Fatihah tuttu? Engka tona ibu-ibu, jamaahku makkeda, "Ustaz, magani ri amatu anakku, nelodong amoka, nakiri-kiri amoka gaga, nagattu-gattu motu asakku di masiji e, nawakaf kamoka matu ko engka masiji dibangun, semme tellu sa, dua sa, ago pidangi." Makkadaka, "Jana mukhawatirkan anakmu, makkokko tanaiki dolo, Bu. Kira-kira makkokko tagattummoga asenna emmata ko di masiji e menjadi donatur?" Makkadi de, makkadaka mappakko mato tu matu. Jana mukhawatirkan anakmu. Makkada engka masiji dibangun, kira-kira matu ro anakku, nakiri-kiringammoka pangelli semmeng. Makkadaka makkokko takiringaga pangelli semmeng emmata di masiji ero, makkadi de, makka mappakko mato tu matu. Nakiri-kiringammoka ga matu Fatihah, nabaca-bacangammoka ga matu Quran, maka makkokko mubacangammoga Quran emma'mu, makkede, maka mappakko matu tu. Jana mo khawatir. Coba bayangkan, Pak. Jadi hari ini kita coba bayangkan, Pak. Aja tenang kamasekke, nasaba dititi, dititi. Mega tau sebagian tauwe biasa, nasaba napahangi silo makkeda, "Iyaro masiji e butuh dengan saya." Aro menre situ, menre si panitia, pasti, pasti, pasti doi engkalinga, engkalinga, engkalinga. Menre, doi itu nello na engkalinga. Ube doi tongeng, makkeda kawi la sekke. Coba bayangkan, Pak. Dititip, masjid tidak pernah butuh dengan kita. Tapi kitalah yang butuh dengan masjid karena kita titip. Masjid itu luar biasa, dua alam kita butuhkan itu masjid. Saya ulangi, iyaro masiji e, masijita iye dua alam yang kita butuhkan. Yang pertama alam dunia. Magi dibutuhkan di alam dunia? Mega ega dipaddeppungeng, mega ega bakal dipaddeppungeng ko di lino, ko tega dipaddeppungeng ko di masiji e. Allalengetta denre pole bolata lokka masiji e, satu langkah satu derajat, satu langkah menghapus dosa, satu langkah sedekah, satu langkah itu adalah kebaikan. Eppa. Tabila-bilangi matu ko lisuki, Bu, siaga langkata. 100 langkah ya Ustaz, berarti 100 kebaikan, 100 dosa dihapus, 100 sedekah, 100, luar biasa. Lisu sika, lokka sika, 100 berarti 200. Itu adalah bekal. Tamaki di masiji e kaki kanan, bekal si. Massempajang sunna tahiyatul masjid ki, bekal si. Ebbangngi tauwe, dibaliwi, dangkalinga tennakki, runtu siki, nabaca doana pabbangnge, idi dibaca to, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma sampai selesai. Aga jaminanna Nabitta, niga-niga baca doae, pappada nabaca iya pabbangnge, maka dijamin pasti akan diberikan nanti syafaat di akhirat. Massempajang sunna qabliyah siki, aga sijaminanna Nabitta, niga-niga jagai sempajang sunna rawatibna 12 rakaat setiap hari, maka 12 rakaat itu akan digantikan sebuah istana di dalam surga. Alhamdulillah. Madodo-dodo sedih alhamdulillah. Curiga kalian pegawai. Coba bayangkan. Mabberjamaah siki, siaga si diruntu? 27. Kokkoki di bolata massempajang, ceddi ba diruntu. Iyaro dipaddeppungeng ceddi selama 70 tahun. Coba bayangkan, Pak. Makkeda gurutta, tega mutaro akkalemu simulellu iro taccedde'e, maega mulellu, nasaba iyatu maega iya matu tu matu mutiwi matu ko mateki. Coba bayangkan, massikriki kencang, mello doangki, dello doang maneng tauwe, ko di bolata kadang-kadang de dello doang tauwe, Pak. Pakkoga carana idi ko mateki loki nello doang tauwe, na idi sendiri liwa pale kuttu tamello doang tauwe. Ekki di bolana ko pura massempajang, takko nakkajarinna langsung, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Al-Fatihah. Purani, namo makna de tu nello doangangngi. Coba angkalingai imangnge di masiji'e, nello doangang, nello doangang maneng tauwe. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat. Eh Puang, addampengangngi Puang. Addampengang manengngi selleng urane, selleng makkunrai. Yennoe di masiji'e, ye de nano masiji'e, yang penting sellengngi Puang, addampengangngi Puang. Coba. Coba kencang. Wal mu'minina wal mu'minat, eh Puang, addampengang toi to mateppe, eh Puang, urane makkunrai Puang. Iga naro nakenna, iya manenna to mateppe, eh, runtu siki. Coba bayangkan. Al ahya, eh Puang, taddampengang manengngi to tuoe. Menurut gurutta, to tuo di sini tanpa memandang agama, agama apapun dia, addampengangngi Puang, runtu siki. Wal amwat, eh Puang, addampengang toi iya manenna sininna to mate, bapakta, neneta, latota, rioka manengngi. Mate, mate macua, mate mala, mate baru, yang penting Puang mate, addampengang toi Puang. Coba bayangkan kencanna parello doanna, Pak, luar biasa. Egana diruntu, cuma persoalanna memang de ditai, de ditai, de ditai. De gaga ditai. Koningnge diuji keimanatta, percayaki pegau'i, ko de mupercaya, silakan idi bawang. Sebenarna mega mopa melo narampengakki naike wita wettue. 30 menne. Oleh karena itu, memanfaatkan, Pak, aja lalo tapandang enteng Ramalang. Siaga-siaga, 10 sebbu, 20 sebbu, niatkan untuk orang tua kita. Tassidekkangengngi tomatoatta, niakangngi tomatoatta, attitipki, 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 attitipki. Apalagi masijitta luar biasa masih membutuhkan anggaran. Nasaba idi mato tu lo gunakangngi, tenya tu to saliweng lo tama ko massempajang. Idi mato ko magello, i magello to perasatta, idi mato, dan itulah bekal kita yang pasti kita butuhkan ketika kita menghadap kepada Allah. Itulah kita butuhkan ketika kita nanti berada di alam barzah, di alam kubur, dan itulah yang akan menemani kita sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, ada berkahnya kepada kita semua, terutama alena to mabbicara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kepada kita kesehatan, memberikan kepada kita kekuatan agar kita bisa memanfaatkan, memaksimalkan ibadah kita di bulan suci Ramadan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.